Meie koolides on üha enam kõik võimalike nutiseadmeid. Kas nutiseadmed koolis nõuavad ka nutiõpetajat? Ehkki nutikas õpetaja ei karda nutivahendeid ega digiseadmeid, on see siiski vaid väike osa kogu õpetamisest ja õpetajaks olemisest. Me oleme harjunud õpetajast mõtlema kui kõike teadjast, ülemusest, kohtunikust ja kontrollijast. Tänane ühiskond nõuab aga õpetajalt sootuks muud. Kiired ühiskonna arengud, informatsiooni üleküllus, teadmised ei ole tänases infost üleküllastunud ühiskonnas enam õpetaja ainumonopol. See muudab tema rolli. Nutikas õpetaja on teenäitaja, partner, juhendaja, suunaja ja vahest ka koos õppija. Selleks peame lahti ütlema õpetaja põlistunud kuvandist. Nutikas õpetamine sõltub meist kõigist.